Pwede siguro ko mag-make up. Kanang, man-lipstick ba? Hindi ko kasuway. Dam, pwede ko mag-lipstick? Ha? Lipstick ko ba? Namang lipstick bag ka? Pwede ko mag-maman. Namang mumaman ka? Mag-makeup ka? Lipstick na gali, lipstick ko. Nabayot na ka? Oh, no, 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 no. Mutana ragali kung pwede pa. Oh, no, no.